hello once again i'm back this is your independent senior sales director helen idigbe ayani welcome to my video today the video i'm sharing i want to share the marketing plan i did a video earlier on regarding the merke marketing plan but um, touch some other areas but i just want to make a shorter version of it for those who really do not want too much talk want it very quick so i will be going straight to the point with this one merike was founded by merike as 1963. With five thousand dollars and nine friends to enrich women's life to improve the life of women. The, pro uh, the company is a leading brand in color cosmetics in the US. We are over it's a multi billion pounds, multi billion dollars business. We have over 3.5 million independent beauty consultant national directors worldwide. directors consultant worldwide three point five billion over worldwide independent beauty consultant so if you make up your mind to become part of our community you are highly welcome Mary kay philosophy it's God first family second career third in that order that means God first family second well mean God whatever you believe your faith first your family second and your career in that order na golden rule is to do unto others as you want them to do to you so i started my mariekay business in nineteen ninety-nine twenty-fourth of april nineteen ninety-nine i am a mother of four children wife of one man and. In this business, the reason why I started my business is to earn as little as two hundred pounds, hundred pounds to my mom, hundred pounds to my dad. But why am I still here? Is because the business is still fulfilling what it's doing for me. It has changed my life. I was a very, very shy woman at the beginning. I couldn't talk to anyone. I was not even proud of myself. I was not even very confident at all. I had no confidence. I have a very low self-esteem. But today, I could stand anywhere. I could bring my, put my shoulder high and really talk freely and be able to do things without um be able to do things without being scared without being shy so i just want to say that you also this business has really changed my life now i'll be talking about one two three four five six seven eight points and it's called the mrs carb you know many reason why people join some people join business some people start their marike journey start their marike journey with us because of money. because they want extra income. they just want to make extra s amount of money. Some join or start the American journey with us because of recognition. they want to be recognized. So if I says money M starts for money money you know I don't know if you are already whatever you're doing if it's giving you all the money you ever need or you need more. if you need extra income, maybe for little money or for lots of money this is the right place to start just like myself I started 18 years ago for just 200 pounds a month. which is like fifty pounds a week and today i'm still here so and definitely it's not two hundred pounds a month i'm waiting for i'm getting more than that so the recognition you are recognised at every stage as you grow your business you know we recognize you the company recognizes you in many ways we praise you to success they continue until you get the merit we praise you, you will, we will praise you until you are successful you will get so much of praise it will not rot because remember in every woman's chest or every man's or every human chest there is a sign an visible sign that says make me feel special so in this business we really make you feel really special so please take it on board the other thing as well is, is s it stands for security whatever you are doing and are you getting a full job security is it really secured you know security can stand for security means you are sure of what you are doing or oh, it can also stand for for self confidence it can also stand for. Also, being, are you in the right place? Are you sure of your business? Are you sure of the, the security of the business? Will the job isn't gonna be there tomorrow? Just telling America has been here over fifty years and is here to stay and is gonna stand and it's still growing. So the F is for flexibility. It's flexible. You can work your business along. We don't say give up whatever you're doing now and just come to the business straight away. No, we want to say it's flexible. You work your business at any time. You want to work it full time. part-time mini part-time weekend weekdays whatever time you want to put in your business it's very flexible you are your own boss nobody is choosing your working hours for you nobody is telling you when to clock in and clock out the next thing is c the c stands for our cars you know in america you get you can also work with what we call trophy on wheel you can get driving drive career car for free all you need too when you earn it and that level you start getting to that you get that reward when you are a director and above that's when you start getting the career card the trophy on wheel which you always just put petrol everything is paid for the car will be your from three years for a whole full three years three good years brand new from beginning and you drive it around to do your business and your family will use it for three years when you earn that that car the other the other place is a a is for advancement advancement is that in this business you are not hold back i can bring you in today and you can grow faster than myself nobody's gonna owe your growth back you are going to grow according to your speed no one is gonna try you you, you advance according to your speed you can choose to become a consultant today and become a national next year it's according to your own speed no its not gonna be oh i brought you here so you have to wait for me or i have to determine how you grow no its according to your you advance at your own pace to cut it short b you be your own boss you are your own boss nobody is controlling your business you are an independent beauty concern this is a business where you can say yes i'm really an adult i choose what how I, i do my business i choose how i run my b i choose my time and days i want to work so it is your business you are your own boss nobody's gonna control you around but we will say you are by yourself but not by yourself that means not by yourself means you are in business for yourself but not by yourself because the support system is in place if you need support from your director you need support from your national science director you need support from your senior director you need support from the head office from your con recruiter there is support in place training are going on in the head office training are with your your senior director training are with the areas they are training all over support for you to grow your business and everywhere even online at your youtube there are so much training going on the good thing is that call your mentor which is your senior sales director your director the one your your the director in your unit is the best first landing point apart from your recruiter because your recruiter might be a young recruiter just coming in the business doesn't know much but call your you must be a if you are a part of a you join you become a consultant today you will be part of a unit so call that director and she will work you through all you know want to know is your desire your willing to learn and your willing to move and the rest is history so how do you become a beauty consultant how do you start your mariekay consultant as you start your mariekay business all you need to do it's all you, money you need is ninety-nine pounds to start now before we talk about the ninety-nine pounds what are the it for you what is the profit the profit is this you are in the uk year you can earn up to between thirty minimal percent thirty percent discount maximum forty percent discount some other europe europe country is fifty percent but here in the uk maximum is forty percent discount as an independent beauty consultant so you get forty percent thirty percent discount then on top of that you can also grow the other part of the because our business is like a it's like a aeroplane two wings the sails and the team building so you can either grow the two alongside and you earn money also you earn commission also from the team building part but we all start from the sales wing which is the right wing so that is the part i'm sharing today so as you come on board remember as an independent beauty consultant to stata stata pack your stata pack which is not for sale it's only for presentation for demonstration your demos start with ninety nine pound stata kits the next thing you need from me if i'm the one introducing you to this business you need to get my id which is my consultant id and my unit id and you go online to the merike website look for where it say be a consultant youve got the nodules these days just follow that link straightaway tell you how to fill up the phone it is just in less than five minutes you will receive the text welcome to barry kay so apart from that contact whoever has sent you or forward you this video and ask them they will tell you how to or give the rest of the information if you have any questions at all regarding which area of the business you maybe you were still thinking but you want to ask one or two things whoever that are uh, sending you the email ask them or check me out on my facebook page at helen edigbe ayene click on that on my facebook email emboss me and i am there and i will answer you as possible but if you want to join my team again it's www.merikehco.uk hp o-z-z u-o-l-o www.merikay.co.uk/hforhotel pforpapa o-z-z u-o-l-o and you will see me there sugar sharp on my profile you can leave me a message right there and fill up the form with your number or your email and i will get back to you as soon as possible have a great journey with us. Take care. Bye-bye.